Tere, head meediasõbrad! Alustame taas meediakriitika saatega. Stuudios on Ivan Makarov ja Andri Kiige ja möödunud nädal meie ees on jälle kirju, sellepärast, et üldine meediaseis, selline nagu ta meil praegu on, on hapu pehmelt öeldes. Aga meie esimene teema ja täna siis ilma eriliste sissejuhatusteta ja ilma sissejuhatavate teemadeta kohe põhiteemade juurde ja meile avaneb ekraanil selline pilt. Nimelt on siis esimene teema rääkimas täna Ahvi Rõugetest ja küsime siis retooriliselt, et kes ütles, et WHO on politiseeritud, nagu näha siis väga, väga vajalik institutsioon, mis tegeleb oluliste asjadega ja oluliste küsimustega ja millega siis WHO siin tegeleb praegu, Ivan? Jah, sellest kirjutas Õhtuleht ja sellest kirjutas inglaste vana ja auväärne leht Time, et tuleb välja, et Ahvi Rõuged on rassistlik ja diskrimineeriv termin. Ja praegu teadlased otsivad uut terminit, et kuidas nimetada seda haigust, et see nimi ei solvaks ahve. Ja ma küll ei kujuta ette, kuidas selle haiguse termini peale võivad solvuda ahvida, äkki lihtsalt see... No ahv, äkki kogemata kuuleb, näiteks looma ja ahvid käidid looma ja rahulikult lastega räägid Ahvi Rõugetest ja puuris ahvid kuulevad ja panevad pahaks. Ja hakkavad kolistama, seal lobivad banaane. Äkki sellel tervishoiuorganisatsiooni juhtidel assotsieerub ahv kellegi teisega, keda nad kardavad solvata, sest minu teada need WHO tegelased on täiesti tavalised inimesed, nad käivad loomaaias ja teevad nägusid ahvidele. Ja nad ei pea seda nagu diskrimineerivaks ja rassistlikuks. Ja teises küljest, mis mõttes, kas ahvidel on ka rassid? See on hea küsimus. Tõenäoliselt on. Selles mõttes, et kui sa vaatad gorillasid ja kaputsiinlasi, siis need on küll vist eri rassidest. Kui ma näiteks sinu peale vihastan, ütlen, Andri Soosek, sa oled ikka ahv küll. Kas ma solvan sind rassi põhiselt? Minu jaoks on põhiküsimus, et ma loodan väga, et ahvid ei solvuks, kui see niimoodi minu kohta ütleb. Ma loodan, et ahvid võtavad seda enda jaoks suure auna. Mul on selline tunne, kui ma vaatan ahve ja ma mõtlen, et ahvidel on mingi annus kaasa sündinud intelligentsi. Kahtlemata, väärikust. Ja aga nendel tegelastel, kes on nagu ahvist põlvinud ja arenenud ja lõppude lõpuks hakkanud juhtima maailma organisatsioone, olgu see tervishoiu organisatsioon, nendega on sellega nagu ajutisi raskusi. Aga kui näiteks, hea küll, Ahvi Rõuged on solvav termin, kuna ülemaailmne tervishoiu organisatsioon väidab, et ei tohi selles haiguse terminis, haiguse nimetus olla inimesest, ei tohi olla looma ja ei tohi olla päritolu riiki nüüd ka. Kas ka see solvab, et kui mingisugus haiguse nimi on? Linnu gripp solvab linde, aga millega pärast seda linnu grippi nimetata ümber? Sama lugu sea katkuga, eks ole? See solvab sigu. Solvab. Ja meil on trypanosomiaas, unisustõbi. No ütleme niimoodi, et selle nimes ei ole otsest viidet, see, et see kärbestada. On, aga on. Ma ütlen kohe selle trypanosomiaasiga. On olemas trypanosoma brucei gambiense ja trypanosoma brucei rodiense. No nii. Et vihjatakse gambiale ja rodeesiale. No väga, väga piinlik. Solvav. Väga solvav. Ja no tegelikult siit läheb asi selles mõttes järjest hullemaks, et väga paljud haigused tuleb välja, on tegelikult väga nimetatud kuidagi väga insensitiivselt või väga hoolimatud. Näiteks võtame praegu see kõige levinuma pahalase nimega vähk, mis on paljudele siis jõe koorikloomadele kindlasti äärmiselt solvav või ka kas või hullu lehma tõbi, mis ütleme solvab lehmi, kelle vaimse tervisega kõik ei ole kõige paremini. Jah, aga tead, kus see tuli tegelikult? Ei tea. Veel juuni alguses 30 Aafrika teadlast
ilmselt nad on kohalikud, sellised, nad on pärismaalased. Nemad pöördusid suure nõudmisega ülemaailmse tervishoiuorganisatsiooni poole, kus nad väitsid, et viiruste terminoloogiad üldse on vaja muuta. Nad nõudsid seda rangelt, sest näiteks Aafrika viiruseks nimetamine on diskrimineerimine ja stigmatiseerimine. Et seda ei tohi mitte mingil juhul. Eriti vihastas Aafrika meedikud see, et massiteabe vahendites illustreeritakse informatsiooni ahvi rõugetest mustanahaliste nakatunud inimeste fotodega. Mul on selline tunne, et lihtsalt teisi ei olnud võtta. Ja teise pildistati neid, kellel tahvirõuged olid. Jah, et kui see on seal tulnud, me võime sellest vaikida. Aga kus me neid pilte võtame? Valge inimene ahvirõugetes. No ei ole veel sellise staadiumini arenenud. Aga no, mul on ettepanek ülemaailmsele tervishoiuorganisatsioonile, et kui ei tohi nimetada päritolu riiki, ei tohi nimetada inimest, ei tohi nimetada looma, aga nimetage siis homorõugeteks, sest kõik need juhtumid Euroopas, olgu see Hispaanias või Inglismaal, ja sellest teatavad tervishoiuorganisatsioonid ja isegi selline väga liberaalne telekanal nagu ETV Aktuaalses kaameras, et kõik need praktiliselt kõik need ahvirõugete juhtumid, mis on Euroopas registreeritud, on registreeritud homoseksuaalsetel meestel, kes olid vahekorras teise mehega. Et siis ma saan aru, et ahvirõuged levivad. Homorõuged. Ahvirõuged levivad. Ahvirõuged on solvav, homorõuged ei ole. Ütleme niimoodi, et rõuged, mille nimi on hetkel lahtine, ehkki muidugi rõuged ise kõlab ka nüüd halvasti, sellepärast, et ikkagi Eestis on väga ilus koht, Eesti võib oleks kaunemaid, kas on alev või linda ei oleks ole rõuge alev Lõuna-Eestis, et kui me nimetame seda haigust rõugeteks, kas ei ole nüüd solvav rõuge inimeste osas? Mul tuli meelde ühe Eesti poeedi luulerida, leetrit põetud, nägin ma, et olen rõuges, mustas rõuges maeti haanja mehe naist. Jah, see haigus, millel ei ole nime, et praegu tuleb ilmselt seda niimoodi nimetada, lihtsalt ilma nimeta. Aga sa tahtsid siin midagi veel lisada? No kõigepealt ma ütleksin nii, et selles artiklis, mida vahendas meile, selle eest suur ei tähe muidugi Õhtuleht, aga seal muidugi ei arendatud seda mõtet edasi. Aga aitäh informatsiooni eest ja see Times kirjutas näiteks ka sellest, et muretsema paneb see, et need ahvirõugete juhtumeid on avastatud veel kahes riigis, kus neid pole kunagi olnud. Ja need riike ei nimetata ja nüüd mul jäi aru saamatuks, kas jutt käib Aafrika riikidest või Euroopa riikidest, aga kuna ei tohi enam nimetada riike, siis tuleb välja, et kusagil keegi haigestus mingisugusesse viirusesse. See on muidugi täiesti kuidas öelda, täiesti fantastiline, siin see annab toitu meie fantaasiale, aga mina pakuksin veel ühe variandi, nii. Kuidas võib nimetada. Vaadake, seltsimehed ja kodanikud ja härrased teadlased, kui te ei taha nimetada seda musta kontinenti, nagu nimetakse Aafrikat, kui te ei taha mainida Aafrikat, aga nimetage see Aafrika ümber, nimetage Aafrikat Euroopaks. Euroopa sigade katk, sest nii vaharsti pole enam vahet. Me ei näe varsti enam vahet Euroopa ja Aafrika ajal. No üldiselt see teema on siin selline, et see, millest me oleme nüüd rääkinud juba viimased minutid, et selle peale normaalsel mõtleval inimesel ilmselt normaal tingimustes peab lahvataks või ajustakaks verd jooksma. See on lihtsalt niivõrd jabur ja kokkuvõttes jätab see mulje, et sellist organisatsiooni nagu WHO lihtsalt ei peaks olemas olema või tuleks vahetada kogu selle juhtkond välja. Ja kindlasti, kui kedagi siin Eestis viimasel ajal hoitakse, meil igasugust eksootilisi loomi ja kui kedagi seal pureb või isegi alla kugistab krokodill, mitte mingil juhul ei tohi öelda, et see on Aafrika krokodill. Ei jumala, see krokodill see võib solvata see on rahvusvaheline krokodilli.
ja ka Aafrikat. Aga jätame siis haiguse, millel esialgu nime ei ole ja mida ei saa seostada mingil juhul ühegi kontinendiga looma ja ka inimesega siia paika ja tuleme kõige lähedale meile kodutanumale siia. Lähme Toompeale ja vaatame, mida räägiti Riigikogu infotunnis. Protseduuriline küsimus, Valdo Randpere, palun. Aitäh. Kuna minu küsimuse esitamise te katkestasite väga brutaalselt mikrofoni välja lülitades, samal ajal kui Jaak Aab oli mind seganud mitte 2 sekundit, vaid kogu mu küsimuse esitamise ajal, mu mõtte lõng läks täiesti sassi. Ma kaotsin ära tegelikult järje ja ta, selle küsimuse eesmärgi, mida ma tahtsin teada ja kas ühe väikese väite, mille ma tahtsin välja öelda ja selle ma ütlen nüüd. No nii. Pane tähele. Valdo Randpere on olemas mõttelend. Tal on mingisuguse mõtete järjestus selle inimese esinemistes on olemas loogika ja ta lendleb, tal on fantaasia ja ta on selline, võibolla ta hakkab kunagi luuletusi ka kirjutama. Lihtsalt tema Randpere mõttelend on võibolla nii kõrge, et sinu pilk ei küündi sinna, et ta kusagil väljaspool maa atmosfääri lendab. Ilmselt jah, ta on nagu tulnud. Palju silmaga sageli ei näe seda mõttelendu. Jah, ta on mõnes mõttes, minu jaoks alati on olnud saladuslik olend, nagu mingi aliens, sest esiteks olla komsomoli sekretär Tallinnas ja siis panna plehku Rootsi ja seal kohe minna firma juhiks ja kogu see tsirkus, mis oli seal Leila Milleri ja lapsega ja kõik see, kus juures minu sümpaatia on alati naiste ja laste poole. Ja selle kõige juures teha kaunis laul, mis on jäänud kõikide eestlaste südames, laul nimega Pühajärv. Pühajärv, jah. Ja kõik see on päris no ütleme nii, pikantne lugu endises komsomoli töötajas, kes on nüüd väga äge ja jutukas reformierakondlane. Peab ütlema, et Valdo Randpere kaebas sellele Riigikogu esimehele Jüri Ratasele selle üle, et Randperet katkestati väga brutaalselt. Ma seda hetki ei ole näinud, aga võibolla, kas Jüri Ratas võibolla tuli ja tõukas Valdo Randperet. Valdo Randperet kaebas kogu aeg Jaak Aabi peale, et Jaak Aab teda õudselt segas. Mina ei näinud praegu nendes kaadrites mitte ühtegi Jaak Aabi. Kõrval istus üks naisterahvas, oli vist ikkagi Anneli Akkermann, aga mitte Jaak Aab. Kuidas moodi Jaak Aab sai nii tõugat Valdo Randperet, et tal läks kõik see juttu ajamine sassi, mina sellest küll aru ei saa. No vaata, kui luuletajal on mõttelend, eks ole, teda tabab inspiratsioon ja tema mõte rändab kõrgel nagu suvine pilv, siis igasugune köhatus ja muu võibolla valjem hingamine, kõik see võib loome inimest segada ja siin on antud juhul ikkagi läinud Randpere mõte tema enda jutu järgi rändama sügavalt. Et nii rändama, et läkski ei jõududki koju tagasi. Mind uudselt ärritab see, et ma ei näinud seal mitte mingisugust Jaak Aabi. Äkki Jaak Aab kuidagi lähenes Valdo Randperele kuidagi alt poolt, sest ta ilmselt varjas nende pinkide taha. Et kiskus teda püksis ääres või hammustas kusagit säärest. Ja ma ei saa aru, kuidas üks inimene ei saa kokku ajada oma mõtted, et kuidagi seda sünkroniseerida oma juttu vada. Selles Riigikogu saalis oli ju kõigest 11 inimest. Ainult 11 inimest. Arva ära, palju küsimusi oli registreeritud selleks valitsuse infotunniks Riigikogus. Ma ei tea. 4 küsimust 2 tunni peale. Ja need, mis seal pärast kõlasid, need olid lisaküsimused. Ja sellel Riigikogu infotunnil oli veel päris naljakas hetk, kui Peeter Ernits esitas mingi küsimuse Kaja Kallasele. No, nimetades teda ikkagi valitsejaks, mitte peaministriks. Siis Kaja Kallas ütles talle omases stiilis, et ma tean, et ma teile ei meeldi. Ja sellest oli nii palju valu, et pärast Peeter Ernits lohutas teda oma järgmises repliigis. Ei, meeldid küll, et mulle väga meeldib teie punane kleit, aga mulle ei meeldi teie
nähvamine ja arrogantsus. Nojah, et ilmselt mängib siin rolli ka see aastaaeg, mis on meil kätte jõudnud, et ma siin hea meelega siteeriksin Viivi Luike, aga need sõnad ei ole päris täpsed tegelikult. Luige luuletus on natukene teistsuguses õhustikus. Põhiline, et sa Leelo Tungalt ei tsiteeri. Ei julgeks. Tema solvub ja kaebab. Jah, Tungalt ma tsiteeriksin ainult Leelo Tungla loaga, aga loodetavasti. Ja absoluutselt, ja Leelo Tungal on üldse nüüd Tallinna aukodanik koos selle direktor Karantšaaga ja tuntud kapo aastaraamatu kangelasega seltsimees Semjonoviga. No just. Et see luuletus kõlas umbes niimoodi, et on hilissuvi, aga mina muudaksin need sõnad ära, et on varasuvi ja lõhnab angervaks ja tulilill ja ohakas ja nii see mõte lähebki rändama. Et umbes sellised radu praegu ilmselt rändas Valdo Randpere mõte ja ilus ka ja aeg on ka selline, et tuleb tal andeks anda. No mis sa teed? Ja kaabile andeks ei anna. No, abile ei tohi andeks anda, ei ole ilus roomata laudu tall ja seltsimeest säärast hammustada. Et võtame meie siit kohe järgmise teema ja nii avasin mina siis heauskselt ühel heal päeval, vist oli see eile, Postimehe uudise, mis oli mulle silma jäänud, kus siis täpsemalt oli juttu Grete Paiast ja nimelt oli siis Postimehe toimetusel tekinud mure, Paia näo pärast ja vaatame, kas me leiame ka slaidi üles. Ja oli selline uudis siis valmis tehtud, mis rääkis sellest, kuidas Grete Paia on kohendanud kirurgiliselt oma nägu ja võib-olla veel üht-teist nina kindlasti. Igasugust asju on kohendanud. Kõiki asju julgegi nimetada, mida oli kohendanud. Otsin. Mida väitis Postimees, et ta kohendas. Jaa. Me ei väida midagi. Ja mul oli silmad ees, ma võiksin vanduda, mul oli silmad ees see uudis, otsin ega leia ja satun kogu aeg sellise lehe peale. No, ja kas on viga minus või aga no ei ole enam uudist. Ja saladus lahenes siis täna, kui tuli Postimehelt järgmine uudis, vaatame seda ka. Ja see uudis siis ütles, mida ebaõigete andmete ümber lükkamine ja niimoodi on siis Postimees sunnitud oma sõnu sööma ja avaldas siin Postimees väga lühikes, aga tähendusrikka uudise, mis sisaldas infot. Avaldasime 13. juunil portaalis naine.postimees ilmunud artiklis Grete Paia kohta valeväited, nagu oleks Grete Paia lasnud ilukirurgil korrigeerida oma nina ja huuli. Lükkame need väited ümber ning kinnitame, et Grete Paia ei ole lasknud oma näole ühtegi ilukirurgilist protseduuri teha. Ja tau Postimehele. Avaldasid uudise, kontrollisid, ma ei tea, kuidas nad kontrollisid, aga nähtavasti siis kuidagi nad Paia mingisugusesse kosmetoloogi või tooli või siis plastilise kirurgi tooli said, kontrollisid üle selgus, et kõik on korras, kõik on oma. Jaa, et täitsa huvitav on, et kuidas nad saavad kinnitada, et Grete Paia ei ole midagi oma näoga teinud kirurgiliselt. Kuidas nemad saavad seda kinnitada? No selle küsimuse võib esitada, vaata seada kahte pidi. Esiteks võib küsida, kuidas nad saavad kinnitada, et ta on midagi teinud ja siis saab ka pärast küsida, et kuidas nad saavad seda kinnitada, et seda ei ole. Postimees ei saa mitte midagi kinnitada. Minu mõnest peaks Postimees siin kaaluma praegu uus uudis avaldada ja uuesti paluda vabandust. Et avaldasime vale uudise, kus me väitsime, et Paia ei ole kasutanud ja kolmas uudis võiks olla sisuga, et tegelikult ei saa me päris kindlad siia maani olla, me ei tea. Ja see pole üldse meie asja. Ja kokkuvõttes täpselt. Jaa, me oleme soliidne. Me oleme soliidne ajale. Me oleme soliidne ajale. Kvaliteet meedia väljaanne. Kvaliteet väljaanne. Sellist soppa üldse ei avalda. Jaa, absoluutselt. Kusjuures veel oma konkurendi soppa. Leidsid ka, mida valgustada, eks ju. Kroonika, see on nende konkurents, on Eesti Ekspressi ajakirjandusmajas. Nemad korraldavad seal igasugused mõtetud pidusid, kuhu tuleb igasugused lõigatud ja maha lõigatud ja ümber lõigatud inimesi, kes lõhlemad naftaliini järgi ja silikooni järgi. Ja nemad teevad sellest reportaaži ja äkki Postimees, meie rahvusleht, kelle... Papa Janseni vaimusünnitus. Papa Janseni, kes väidavad, et nende põhi eesmärk on ju, see on päises kirjas, et Eesti rahvuse säilimine läbi aega. Ma seda päisest täna muidu saab mitu korda nimetra, ma ei leia seda enam sealt. Kas nad koristasid ära? Ma kardan küll, jah. No ma ütlen siis, et see, kus sa otsid?
Vaata, asja on selles, et see on paberlehes kirjas. No selge. Võib-olla paberi. Et paberi peal on, aga tegelikult ei ole. Või tegelikult, kus on tegelikus, kas paberlehes või selles virtuaalses lehes. Et no jah, ja siis selline leht siis võtab oma haledatelt konkurentidelt mingis kollaseid teemasid, teeb seal äpardusi, eksib, valetab, siis palub vabandust ja vabandades ka valetab, sest postimees ei ole operatsioonisaalis olnud ja ei saa väita, kas Grete Paie käis operatsioonisaalis või ei käinud operatsioonisaalis. Aga äkki see ei olnud üldse Grete Paie, äkki oli lihtsalt sarnase näoga inimene, sarnase ninaga inimene, sarnase huultega inimene. Jääme ootama kolmandat uudist. Jah. Kus postimees vabandab selle eest, et tegelikult ütleme ausalt, see ei ole meie asi, me oleme rahvusleht. Meie jaoks on ikkagi kõigepealt Eesti rahva heaolu. Just. Võtame siit järgmise teema ja nii on siis meie ees kohe slaid. Ja see kord on meie kangelaseks Jevgeni Ossinovski, kes on siis aegajalt tegemas kõrvalotsiga poliitika analüütikuna, mitte ainult poliitikuna ja nimelt siis siin 6. juunil avaldas, kas oli Õhtuleht, kohe kontrollime üle, ja see oli Õhtuleht, kes avaldas siis sellise mõtte Jevgeni Ossinovskilt, kus Jevgeni Ossinovski pealkiri kõlas diil koos, Jevgeni Ossinovski kool on Keskerakond, EKRE ja Isamaa on käivitunud infooperatsiooni. Ja selle sama artikli pilt on siis meil siin ka ja nimelt siis 6. juunil leidis Jevgeni Ossinovski, et tegelikult on vana kolmikliidu taastamises juba kokku lepitud, praegu toimuv olnud aga vaid näitemäng, et see vana kolmikliidu, ehk siis EKRE ikke, et see liit oma valijatele ning erakonnakaaslastele maha müüa. Ja paraku nagu me teame, siis vahepeal on elu edasi läinud ja lükanud. Kas Jevgeni Ossinovski on eksinud? Ei, see ei ole võimalik, see ei ole see, ma ei tea, praegu see, mis toimub, see tegelikult on kallavastus. Tegelikult me varsti saame teada, et EKRE ikke nende nimetud on jälle võimul ja tegelikult temad seal mängivad kõik lolli. Just, just. Eriti Jevgeni Ossinovski. Just. Ja, aga Jevgeni Ossinovski on selles mõttes täitsa hea huumoriga inimene, sest ta väidab, et Keskerakond, EKRE ja Isamaa on käivitanud infooperatsiooni. Kus saab käivitada informatsiooni, seda infooperatsiooni EKRE ja Isamaa? See on nupust. Et kas Eesti Päevaleht, Delfi, Eesti Ekspress ja kõik, nemad osalevad nagu EKRE ja Isamaa infooperatsioonis. Ja kus kohas on need vahendid, kus nad viivad, kas nad jooksevad mööda korterite ringi lendlehtedega ja või kirjutavad kusagil selle nende nitrovärvidega seintele oma sõnumi. Huvitav, kus kohas? Kogu see meie peavooliku meedia on Reformierakonna all ja mõnes mingil määral veel sotside pool. Kus kohas nad oma informatsiooni avaldaksid? Kus see toimuks infooperatsioon? Seda ei tea. Ja peab ütlema, et ajakirjanik oli ka siin leidus õel ajakirjanik muidugi, kes Madis Indre on selle õel ajakirjaniku nimi, kes ja läks ja hakkas esitama tõeliselt ebameeldivaid küsimusi Ossinovskile, nagu siis see, et kuidas siis niimoodi, et see, mida te rääkisite, et mis siis nüüd on, nii-öelda. Ja ta julges, ta läks rüvetama pühadust. Ei tohi meie poliitikutelt seda küsida. Ei tohi. Kui nad midagi rääkisid ja see ei toimunud kohe, küll see toimub tulevikus. Nendel ei tohi ebadelikaatseid küsimusi. Venemaal üldse selle eest lastakse maha pressi konverentsi saalis. Mine räägi seda Madis Indrele. Madis Indrele ei ole miski püha, tema läks ja küsis. Ja mida vastas selle peale? Madistada võtku. Ja mida vastas selle peale Ossinovski? Ossinovski endis huvitava vastuse. Esiteks ütles ta nii. No ilmselgelt see Isama otsus oli vastupidine sellele, mida ma eeldasin. See on siis üks võimalus. Et üks variant on see, et minu analüüs oli sel korral ekslik. Selline oli Ossinovski vastus esimene pool. Kas tõesti on selline võimalus olema? No see on ainult üks võimalus. No see on kaduv. See on väga vähe tõenäoline. See on kaduv väike võimalus. Puht teoreetiline võimalus ainult. Ossinovski.
siin täiendab veel Ossinovski, et ega poliitiline analüüs ole ju täppisteadus. No, kus sa sellega? No ei ole täppisteadus. Ei ole, et see on, eks ta olegi, noh, Igor Mang ja nii edasi, nii edasi. Poliitiline analüüs on nagu see BLM-i matemaatika. Enam vähem. 2+3 on nii palju, kui sul vaja. Vaja on. Ja edasi jätkas Ossinovski oma huvitavat vastust niimoodi, et teine variant, see on siis see õige variant, on see, et eks Isamaa otsus sündis ju teatud avaliku ja erakonnasisese diskussiooni ruumis. Tõenäoliselt, nüüd me kuuleme, mis see diskussiooni ruum on, see on tõenäoliselt ka see surve on siis see diskussiooni ruum, tõenäoliselt ka see surve, mis Isamaale tekkis, et mitte teha Keskerakonna ja EKRE-ga valitsust, oli osa põhjendusest, miks nii pidi otsustati. Selle vastu vaielda ei saa. Kahtlemata võibolla ei ole siin Jevgeni päris aus enda vastu, ehk et see ütleme, diskussiooni ruum või siis see surve, ja küll, Jevgeni Ossinovski arvab, et tõesti ka tema, mitte ainult tema, ka Lauri Läänemets, üldse sotsid tegelikult paistsid silma sellega, et alustasid no, selliste kellade löömist, mis oli no, ikkagi täitsa uskumatud lugeda, et Lauri Läänemets oli see mees, kes tootis järjest ära juttu. Alustasidki kellade löömist. No just. No sotsid. No sotsid ja Läänemets. Kellasid. Läänemets rääkis, käis välja kogu aeg seda Vene kaarti ja siis ta käis välja kogu aeg seda kaarti, kuidas ei tohi tekida mingil juhul sellist valitsust, kes võib kedagi solvata ja omakorda alustas siis infooperatsiooni tegelikult Ossinovski, kes asus esimesest päevast saati rääkima, edastama sellist luulu, kuidas tegelikult on kõik juba kokku leppinud ja proovides muuta selle koalitsiooni sündi, siis konservatiivse koalitsiooni sündi ebatõenäoliselt luue sellist negatiivset fooni, et tegelikult on salaplaan, et kui me räägime siin infooperatsioonidest, siis see on infooperatsioon. Aga jämedas joones on muidugi Ossinovski lõigus. Ehk et see surve oli olemas loomulikult ja väga tõenäoliselt see surve Isamaa, minu arvates vähemalt, Isamaa otsuses ka rolli mängis. Sellepärast, et raske on ette kujutada, et siiamaani valdavalt konservatiivselt juttu rääkinud Seeder tuleks mingil muudel asjaoludel välja sellise jutuga, et ma siin vaatasin oma hinge ja minu hingele või südamele, kuidas ta ütles, olid lähedasemad reformierakond ja sotsid. Kuidas saab tulla konservatiivid rääkima sellest juttu, et sotsid olid tal südame lähedasemad kui rahvuskonservatiivid. No see ei ole mingi, sellel jutul ei ole mingit saba ega sarvi. See, ma ei saa aru, miks ta peksis välja kõik need endised prokurörid ja igas lillad oma erakonnas välja. No, täiesti aru saamatu. Täiesti aru saamatu, ja nüüd ta võtab ju nad tagasi. Sisuliselt Seeder ei ole nad välja visanud. See on nii sama suitsukatte. Nüüd, kui Isamaa tõesti läheb koalitsiooni reformierakonna sotsidega, nad saavad mõned ministri kohad. Ja siis riigikogust need mehed ja naised liiguvad valitsusse. Aga kes tuleb nende asemele Isamaa fraktsiooni või niisama akna juures istuma? Parempoolsed. Nemad on asendusliikmed. Nemad on järgmised. See on väga peen poliitiline mäng. Mina veel ütlema, et noh, kui võtta see peen poliitiline mäng kokku, siis see peen poliitiline mäng on, see on umbes sama peen poliitiline mäng, mida Isamaa on kogu aeg mänginud. Ehk et teiste sõnadega öeldes ütleb niimoodi, et liiga väärtuspõhine või põhimõtteline erakond Isamaa peale seda otsust ei paista. Ütleme nii, et keskmisele konservatiivile... Küll sa oled leebe. No, küll sa ümmargus Mina olen üritanud olla salliv inimene. Et mina usun, et kõigil... No, ma, teine jutt on see, et kuidas oleks EKRE käitunud sellises olukorras, kui EKRE oleks teinud reformierakond ettepaneku tulla valitsusse. Ma kahtlustan, et 60%, 50-60 nagu öeldakse, 60% tõenäoliselt EKRE oleks läinud valitsusse ja põhjendused oleks... Ei, aga seda ütles Martin Helme, et nad ei välista seda koostööd reformierakonna. Seega otseselt ei saa seda just kui Isamaale pahaks panna, kuid selles konkreetses olukorras, kus neil oli valida konservatiivse ja vasakliberaalse koalitsiooni vahel ja valiti ikkagi vasakliberaalne, on pisut, ütleme nii, et jääb sellele asjale põhimõttelage maik külge, kus juures täpselt seda tüüpi põhimõttelagedus, mis tegelikult on Isamaad kogu aeg iseloomustanud. Kui me võtame Tsahknad ja Koo, eks ole, siis täpselt sama lugu räägid, et oleme konservatiivid, aga tegudes tegelikult oldi just kui reformierakonna kloonid. Ja noh, praegu tõtte öelda, see liigutus jätab umbes samasuguse mulli, olenemata sellest, et kõik erinevad, noh, Isamaas on palju erinevad jõud, see on selge, on konservatiivsemaid, on vasakliberaalsemaid vaateid ja kindlasti, noh, me näeme ka seda, kuidas selgelt konservatiivid, noh, praegu olude sunnil seda otsust ikkagi üritavad natuke õigustada ja neid võib mõista, et võimalus olla valitsuses on ikkagi võimalus mingisuguseid
asju ära teha, kuid kui vaadata seda siis keskmise inimese seisukohalt, millise mulje jätab see ütleme keskmise konservatiivsele valijale, siis tegelikult mulje on ikkagi see, et siis kui aeg tuli nii-öelda, kui oli vaja valik teha, siis ütleme nii, et taheti paremini, aga juhtus nii nagu alati. Sa ütlesid sükse hea fraasi, et valitsuses viibimine lubab midagi ära teha. Isamaa valitsuses viibimine lubab midagi ära teha Reformierakonnale sotsidel kõigepealt. Täpselt, ja, see on õige. Ot nii. Et oleks tehtud konservatiivne koalitsioon, siis oleks võinud ära teha palju rohkem asju tegelikult. Palju rohkem asju. Ja see võimalus oli Isamaal laual. See võimalus jäeti siis kasutamata. Selle vastu kellelgi ei ole mitte midagi öelda. Ja paratamatult tuleb ikkagi praegu noh, minu pähe, kui analüüsida seda kiiresti, et miks selline otsus siis tehti, mulle tundub, et siin on kaks lihtsalt kaalutlust. Esimene on see sama avalikus diskussiooniruumis viibimine, nagu nii hellalt. Ütles Jevgeni Ossinovski, ehk teiste sõnadega meedia jõhker surve ja sekkumine sisepoliitikasse. See oli üks foon, avalik foon. Ja teine asi oli siis tõenäoliselt kaalutlus saada osa sellest Reformierakonna reitingu tõusust, mis praegu on ikkagi väga suur. Ja millest see tuleb saate lõpus täna, mina tahaksin selle üle paar sõna arutada, käia välja oma hüpoteesi, aga üritati ennast sätida siis nii-öelda vaguni otsa peale või vankri otsa peale ja pikas jooksus võib arvata, et saab Isamaa sellest kahju tõenäoliselt, mitte kasu. Et annab see võimaluse ühtepidi, EKRE-l annab need võimaluse siis tõesti olla ka opositsiooni jõud ja vastanduda vasakliberaalsele vaatele, olles nii-öelda konservatiivse poliitika selge esindaja, samas kui Isamaa valimiste eel tõmbab oma konservatiivsus selgelt mitu kraadi maha ja tegelikult näitab ennast põhimõttelagedana lisaks sellele koalitsioonile, ka just selle nurgalt, millest sina rääkisid, peale seda, kui löödi välja selgelt liberaalsed, nii nimetatud parempoolsed, kes tegelikult olid mingisugused vasakliberaalid või sellised sentristid, siis peale seda tehakse valitsus põhimõtteliselt täpselt selliste jõududega. Veel hullematega. Veel hullematega. Pean ütlema, et see, mida tegi Isamaa, räägib võib-olla isegi väga kainest kalkuleeritusest. Asi on selles, et Isamaa langes juba oma reitinguga kuugi sinna valimiskünnise juurde ja ilmselt nad kalkuleerisid ära, et 9 kuu pärast ilmselt ei pääse riigikokku. Ja siis nad, aga siis kui, nagu venelased ütlevad, jesli pomiratus muusika, kui surra, siis muusika saatel. Aga nad saavad siis 9 kuud ministrite palka, nad saavad olla tähelepanu keskmes kui valitsuse liikmed. Nad saavad valitseda ja võib-olla ehk äkki tänu sellele nad ikka ületavad künnise 9 kuud. Ehk siis sinu arvates see on haaremine õlekõrrest, võib-olla viimasest õlekõrrest. Õlekõrrest, kui suures aga kuna Reformierakond on sellise reitinguga, siis haaramine tervest palgist. No seda ei saa neile ka süüks panna, selles mõttes, et Isamaa seis on olnud pikemat aega keeruline tegelikult, aga teisti ei saa. Keda see kotib, eks ju? Miks te siis valetate? Mida te jahute sellest üldse konservatiivsetest väärtustest? Mida te räägite sellest, et abielu peab olema mehe ja naise vahel? Te astusite sellisesse koalitsiooni, et teid varsti pannaks üldse paari seedrit, eks ju, mõne oma nuunikuga. Ma tahtsin öelda sisuliselt seda sama, aga võib-olla natuke mahedama sormi. Ma ei tea, mul ei ole selle peale muud öelda, kas mehed ja kas teil häbi ei ole. Peale seda on väga keeruline. Häbi ei ole. Te olete kõik oma põhimõtted, te lähete sotsidega koalitsiooni. Ma elge ise, mida te teete sotsidega? Ja küll, Reformierakonnastel olid seal erinevad perioodid, nad olid kunagi isegi rahvuslased ja seal 2007. aastal seal Antsip võttis selle pronksõduri maha ja kõik. Nendel olid ka helgemad hetked. No te lähete sotsidega koalitsiooni. Isamaa läheb sotsidega koalitsiooni. Minu mõelest on võtke endale auliikmeks Laurist. Mille seisneb siin isamaalaste vale kalkulatsioon? Minu mõelest on see vale kalkulatsioon selles, et ei ole arvestatud seda, kui polariseeritud on praegu meie ühiskond. Et meil on selgelt praegu suur polarisatsioon, just nimelt see vasakliberaalse, progressiivse ja traditsionalistliku
mõõdukalt konservatiivse rahvusluse vahel. Ja siin oli tegelikult Isamaa oli selles mõttes väga selgelt teelahkmel ja tegelikult kogu ühiskond kaasa arvatud meie vasakliberaalne meedia seda tajus ja survestati neid ja see nii-öelda, noh, seda võibolla ei nimetaks murdumiseks, aga sellist ütleme vasakule pööramine sellelt ristmikult oli tegelikult ikkagi väga sümboolne. Just sellise polariseerituse tingimustes selline valik teha, see on tegelikult selline olukord peale, mida on väga keeruline, ütleme keskmisel konservatiivsel mõtleval inimesel, kui ta kuuleb rääkimas Seedrit, pidada teda tõsiseks konservatiiviks. Ehk et siit edasi jääb ikkagi saatma ilmselt Seedrit selline maine. Tegelikult noh, konservatiivsus on rohkem sõlakõlks ja tegelikuses võib otsus olla alati noh, nii sinna kui tänna ja pigem võib-olla isegi tänna. Et pigem sinna, kus Isamaal on pragmaatiliselt kasulik, kui sinna, kus õnnestub seda maailmavaatelist programmi paremini teostada. Ja seda kõike räägin ma kui inimene, kes üldiselt suhtub Isamaasse, alati on suhtunud suhteliselt hästi, eriti peale seda, kui Laari seal eesotsas enam ei olnud, kes tõepoolest on olnud oma hoiakult pigem noh, selline parempoolsete stiilis võib-olla liberaalsemale poole suunduv inimene. Minu parempoolsete jutumärkides. Jah, jutumärkides. Minu sümpaatiad kindlasti on sellisel erakonnal, mis üldiselt ajab sellist rahvuslikku asja. On olnud selline sinimustvalge erakond, et see tõttu minu kriitika mingis mõttes on selline poolehoidja kriitika. Jah, aga nüüd kõik nägid ära, et Isamaal ei olegi põhimõtte. Ta on põhimõtte lage erakond. Ta on seest õõnes. No, mina nii karmilt ei väljenduks, aga jah, ütleme nii, et minu kokkuvõtte oleks umbes sarnane. Kuidas nimetatakse inimest, kes süppab ühest erakonnast teise? See on ülejooksik. Ülejooksik või poliitiline prostituut. Poliitiline prostitutsioon pakub on enda teeneid ühele erakonnale, teisele ja kõik. Mida tegi Isamaa? Ta pakkus oma teeneid reformierakonnale ja ta tegi poliitpragmaatilise otsuse, kuid mitte väärtuspõhise otsuse. No mitte kardinaalselt vastupidisel maailmavaatelisel positsioonil olevatele jõududele teeneid teha. Oleks võinud siis lihtsalt otse minna erakorralistele valimistele. No, kui ei taha enam minna sellele EKRE ja Keskerakonna seltsi, siis käitu väärikalt. Üldjoontes ma olen suga nõus. Lähme meie järgmise teema juurde ja eks ta natukene valus teema siin on. Mis on valusad selles? No valus on see, kui väärtuspõhine erakond või erakond, millelt sa loodad väärtuspõhisust. Aga tänu Isamaale meil valivad ju Putini alamad, valivad näiteks Tallinna võimu. Valivad kohaliku võimu. Seal on ka Laari käsi, seal on Isamaa käsimängus. Müüsid, no, kauplesid elamislubadega. No hästi, ärme mine ajalukku. Aga miks, kes aeg. Ei mäleta ajalugu, see ei saa aru tänases protsessidest. Saate aeg piirab meid ajalukku minemast. Et meid ootab ees praegu teema, kus me läheme jälle, peame põikama Afrikasse korraks. Ja kas me tohime üldse nimetada Afrikat? Ei julge väga öelda ei seda. Julge. Äkki WHO on vastu, et mis mõttes Afrikasse? Kohe kuugi sinna kappilinna. Võiks öelda mustale mandril. Mustale mandril aga oi, jälle solvast. Mis mõttes ta must on? Ei tohi jälle mingi vastik vihje. Aga võtame siit ette siis slaidi. Ja slaid on meie ees. Ja teemaks on albiinod. Afrikas tapetakse albiinosid kiire rikostumise eesmärgil. Ja kehaosade hind kuni 75 000 dollarit. Ja olgu öeldud, et teema on tõsine. See on selles mõttes täiesti päris teema, et nii ongi. Et Afrikas albiinod elu on ohus. Kui sa oled sünnid Afrikas albiinona, olenevalt ilmselt ka piirkonnas, siis sinu eluiga võib jääda päris lühikeseks. Jah, kus juures mina puht ajakirjanduslikult, kuna me siin kritiseerime ja vaatleme seda meediat, ütlen kohe, et selle artikli autor ta räägib faktides. Hea, et ei varjata neid fakte. Aga ta jälle ei tee sellest järeldusi, mis on olulised meie lugejatele, meie elanikele siin. Christopher Raaloe on siis see autor. Ja selles elanikele, Eesti elanikele ja laiemalt Euroopa elanikele. Sest seal tõesti leiti jälle järjekordne albiino neeger, poisike, võeti silma munad välja, veel seal midagi. Sellest valmistatakse mingist võlujooke.
Mul millegi pärast tuli meelde kohe multikulti. Mm-hmm. Aga siin tekib kohe küsimus. Teevad õnnetoovaid talismane, albiino tüdrukuid vägistatakse, arvatakse, et see ravib aitsi näiteks. Kuule, kas me võime näiteks neid, kes seda nii teevad, kes tõmbavad lapsel silmamunad välja, mõrvavad ja lõikavad jäsemeid ja teevad inimkehast võlujooki. Kas me võime neid nimetada metslasteks? Ei, mitte mingil juhul. Ei tohi. Ei, ei. See oleks ebapoliitkorrektne. See oleks täiesti ebakorrektne. Aga siis ma ei nimeta. Aga kes nad siis on? Nad on isegi paremad. Sellised metsla, ka sellised metslased on paremad kui läbiseedimata kristlusu. Kuidas see kõlas? Ei, no me ei võrdle päris monstrumitega, me ei võrdle kosmaarsete olenditega, nagu näiteks keskealine valge Eesti mees. Me ei võrdle selle täieliku teispoolsusega, kurjuse kehastusega, me ei võrdle. Aga ikkagi, vaadake, asja on selles, et need inimesed, kes tulevad Euroopasse, kellel on kaasas väga kallid iPhoneid, kellel on kaasas tuhanded ja tuhanded dollarid. Korralikud kivid, millega piirivalvureid visata. Ja, et aga kas me oleme kindlad selles, et nad mitte ei ole enne seda mõnda albiinot kinni nabinud ja tema mõrvamise ja tükeldamise arvelt 75 000 dollarit teeninud. Ja siis tulnud Euroopasse. No puhtstatistiliselt meile tulevad afriklaste seas võiks mõni neist inimestest olla, kes on oma käe mõnele albiinole külge pandud, sest on kultuurinorm seal mingis mõttes. No mitte igas piirkonnas loomulikult, aga ilmselt nii-öelda maapiirkondades teatud kohtades Afrikas on. Aga mille poolest erinevad need inimesed, kes jooksevad Euroopas ringi ja pussitavad teisi inimesi. Kui suures Euroopa politsei, Euroopa riikide politsei mitte kunagi ei nimeta ei nimesid, ei päritolu, ei midagi, et seal andmed on täpsustamisel ja kõiki. Mille poolest need siin kohalike Euroopa elanike pussitavad isikud erinevad nendest, kes küttivad albiinosid Afrikas ja keda me ei nimeta metslasteks? Mitte mingil juhul. Mille poolest erinevad? Ei millegi vist. Nendest mitte metslastest. Sest üldiselt no, ta küttib seal heleda nahaga kaasmaalasi, aga tuleb Euroopasse, aga siin on seni veel enamus heleda nahaga. Minu arvates on tegemist ikkagi täieliku paupidi rassismiga. No ta paneb selle immigratsiooni selgelt mingisse perspektiivi ja võib-olla kujutab endas siin reliefsed näidet tegelikult, miks jämedas joones keskmine konservatiivselt mõtlev inimene ongi massiimmigratsiooni vastu, sellise massiimmigratsiooni vastu just, mis tuleb kultuuriliselt kaugetest, ka religioossetelt kauget, religioossetest piirkondadest, olgu see siis Aasia või olgu see Aafrika või olgu pigem Araabia võib-olla, Aasia isegi ei ole nii hull. Et see tähendab, et siia jõuabki tegelikult sellised inimesi, kelle kultuurinormid, noh, meie arusaama järgi võivad olla absoluutne äärmus. Ehk need ongi pildlikud, et halvimal juhul inimesed, kes kas siis nokivad silmamunasid albiinodelt välja või siis lobivad ka, noh, ütleme, kui minna Araabia riikidesse inimesi kividega surnuks. Jaa, pidevalt Pariisi lähistel põletavad autosid, see on juba selline kohalik rahvalõbu, kohaliku anklaavi, selline uus normaalsus. Ja paneme, tuleks ikka kõrva taha panna ka seda, et huvitav küll, aga miks nad on põhiliselt kusagil 80% ulatuses mehed, kes on nagu meil öeldakse, et nad on nagu sõjaväe kohuslased või kuidas seda öeldakse? Nii, sõjaväeas või? Jaa, võiksid teenida sõjaväes. Miks rändavad siia mehed? Siia on rännanud juba terve armee. Näiteks kui Ukrainas tulevad põgenikud, seal on enamuses ikkagi naised ja lapsed. Pole midagi öelda. Nii on. No jäägu see teema siis sellise ohtliku näitena üles. Praegu võtame meie siit järgmise ja meil on ka selle kohta üks illustreeriv slaid. See on meie ees.
EKRE-ike taassünd oleks tõesti ikke, nii sõnastas selle siis Äripäev. Kes ja siin rohelise näoga olen tulnud? No teadagi, Kaabu on tal peas, see saab olla ainult konservatiiv. Et ilmselt üks Helmedest on siin nähtavasti mõeldud. Ja see on siis Äripäev. See on Äripäeva silmunud, aga... See on nagu ärileht. See on ärileht just, aga ma aga... panin siia selle loo tegelikult ainult illustreerimiseks, selleks, et paari sõnaga lihtsalt üle käia sellest, mis siis seda valitsuse lagunemist ja uue valitsuse moodustamist on saatnud. Ja... Suures Äripäev on viimasel ajal muutunud juba täiesti... Punaseks. Ei, mitte isegi punaseks, ta on muutunud poliitiliseks väljandeks. Ja tundub küll. Ta kirjutab, ta teeb propagandat samamoodi nagu need põhilised peavoolu väljandad oma juht kirjades. Ja politiseerumises tundub, et keegi ei pääse. Igal juhul kogu meie meedia tundub ja me siit tüürime just kui spiraali pidi järjest lähemale sellele, mis on ka tänase saate põhiteema. Ja EKRE-ike jutt EKRE-ikest siis, nii, ütleme konservatiivse võimaliku koalitsiooni nimetamine EKRE-ikeks, on siis üks väga hea selline sümptom või selline väga hea indikaator tegelikult, mis ka näitab seda, kui suur see probleem on. Et see konservatiivse koalitsiooni võimalikus, mis siis jäi küll sündimata või noh, veel ei ole päris kindel, aga tundub, et jääb sündimata, seda saatis siis just kui kajakate kisa või selline vareste kraaksumine ja see EKRE ikke, see on selline väljend tegelikult, mida mitte ükski konservatiivne erakond ise ega konservatiivne inimene ei kasuta, et pärineb ta noh, vasak aktivistidel tea poliitilised oponentidel, mäletan 2019 jauras vist tuli ta kusagil TPL-ist ja jauras sellist juttu umbes Kaja Kallas 2019 sisaldab sellise on kergelt põlastav ja üritab siis näidata justkui konservatiivselt koalitsiooni justkui mingisuguse ikkena, et selline kehva, ütleme halvustava alatooniga nimetus ja on ta nüüd vallutanud ikkagi üsna eksklusiivselt tegelikult meie meedia väljaandeid, tegin isegi meedia kriitikas ühe lõime ja huviga uurisin natukene seda lõime just selle poole pealt, et kui palju siis tegelikult, et kas, noh, kui lai on see kandjapind, kes on need autorid, kes sellise nimega õnnistavad seda just konservatiivset koalitsiooni, et noh, vanasti rääkis sellest, üks kindlasti oli Vilja Kiisler, kes igal võimalusel püüdis seda nime kasutada ja midagi huvitama, et kui paljud need on, kes praegu kasutavad ja üllatus oli see, et tegelikult, et ei ole väga palju üldse. Enamus ajakirjanike tegelikult seal hulgas ka paljud vasak liberaalid siiski saavad aru, et kui sa kasutad noh, nii selgelt halvustavast tähendusest laetud sõna, siis sellega sa näitad tegelikult oma erapoolikust. Ja tuleb välja, et suures osas ütleme enamuse moodustavad tegelikult igasugused nii nimetatud infospetsialistid, ehk siis infooperaatorid, suhtekorraldajad ja edasi, kellest ei ole teada, kelle palgal nad on üheks selliseks loomulikult on Raul Rebane, kes noh, ei jäta praktiliselt ühtegi võimalust, ilmselt on tal juba üks kõik ja on sellises eas, kus ta saab aru, et tal võib-olla seda meedia, aktiivselt meedia aega on siin veel võib-olla mõni aasta kui sedagi. Aga mis siis juhtub? Ta lihtsalt on kaotanud igasuguse autoriteedi ja keegi ei pea teda erapooletuks, et ta nii ammu, noh, nii selgelt positsioneerinud ennast vasakliberaalse propagandistina, et ühel hetkel temalt enam ei küsita lihtsalt. Ehkki lisaks on ta ka vist juba pensioneerunud nii-öelda, et kaotab ta oma aktuaalsust. Aga tema siis, noh, üks, aga peamiselt jäid silma, noh, poliitikakuru, ta oli üks, see peaks olema siis Kaju, Andreas Kaju ja teised, kes on selgelt sellised reformimeelsed poliitikavaatlejad. Mari Eesmaa Delfist kasutas seda. Vaatame veel. Laura Elisabeth Lomp on, noh, väga sageli käib meediakriitika grupist autorina läbi, kes siis on Kertu Mooste, loomulikult Jevgeni Ossinovski, Lauri Läänemets ja siis tulevad paar klassikud, kes on sellised autorid, kes mitte lihtsalt, et on erapoolikud, vaid kes ei jäta kunagi mitte ühtegi võimalust kasutamata, kui on võimalik halvustada kuidagi sellised poliitilisi jõudusid, keda need ise ei poolda. Ükskõik, milline kolmest erakonnast siis on, kas Keskerakond, EKRE või Isamaa. Mõtled meeles Oitsaolt? Ei, ma pean silma Serban Kelomeest. Ma mõtlesin, et sa räägid ajakirjanikest. No siin jah, sellest on sul õigus. Aga tead, miks mul tuli meelde Meelis Oitsalu? Et, kui ma vaatasin praegu seda rohelist nägu, tead, kes mulle meelde tuli? Marek Strandberg. Tema oli kunagi roheline ju. Ja ta oli roheline. Ja vaadates seda rohelist nägu, mul kohe tuli meelde, et paar päeva tagasi ilmus Postimehes üks artikkel, kus Meelis Oitsalu
jälle alustas selle EKRE-st. Tema ilma EKRE-ta elada ei saa, inimene on täiesti tsüklis. Ja siis seal oli ka karikatuur. Seal oli üks kaabuga mees ja mingist ahvi pead olid ümber ringi. Äkki nad, ma ei tea, praegu näiteks üle maailma terviseorganisatsioon peaks seda ka solvavaks, mis ahvi rõuged ei tohi olla, aga ahvi pead võivad olla seal poliitilises artiklis. No võt, ja selle nõnda nimetatud karikatuuri autor oli Marek Strandberg. Sellepärast ma vaatasin, et kunagi ta ei oli ka vist minu meest ka karikaturist, ma mäletan nooremas eas, mingi karikatuur aega. Ta võiks selleks jääda. Siis kogu tema tegevus, olgu see teaduses, rohelises parteis ja kusagil mujal, oli karikatuur tema noorest. Ma vaatasin isegi ükskord Wikipedias, ma mõtlesin, et ma eksin, ei, tal olid need just sahkermahkerid ja mul tuleb kuidagi vaimusilma ette ka mingisugune pilt, mis on kohtusaalis tehtud, seal seisab Marek Strandberg ja tema see paarimees, kes oli mingi mägi, usumägi või kivimägi, või, ma ei mäleta. Igal juhul meil on väga andekat rahvast, aga ta on millegi pärast kõik orienteeritud ikka vasakule. Annan. No igal juhul ütleme nii, et kogu see teema, see EKRE-ike teema minu jaoks oli selles mõttes huvitav heurek, et ma avastasin, et praktiliselt mingisuguse viiendiku või kuuendiku kogusest EKRE-ike jurast tootis üks konkreetne autor. Ja see oli seesama Loore Elisabeth Lomp, kes on tegelikult mingisugune Postimehe rea toimetaja. On see nagu autorite kollektiiv või on see üks inimene? Mulle tundub, et see on päris inimene, mitte mingi välja mõeldub pseudonüüm. Ei, ma mõtlen, et üks on Loore, üks on Elisabeth. Ei, ilmselt see on liitnimi. Ma mäletan, kunagi nõukogude ajal oli selline autorite kollektiiv Kukrõniikse. See oli ka nagu seal koos maalisid mingisugused kunstnikud ja oma perekonna nimed algus tähtedest, nad tegid selle Kukrõniksit. No jah, et sellised asju kurioosumid. Loore Elisabeth Lomp on siis meie Kukrõniksi. No tema on üks selline. Meil on nähtavasti neid rohkem, aga need ei ole teab kui kas palju. Kas Lomp ei ole juhuslikult ikka varju nimi? Ma tundub, et ei ole. Ma ei ole päris 100% kindel. No Lomp. Miks Lomp? Miks mitte Loik? Ma ei tea. aga igal juhul mulle jäi silma see ja kogu see muster oli väga lihtne tegelikult, lihtsalt inimene praktiliselt iga sisepoliitika uudise, mille ta tootis Postimehesse, igas uudises kasutas võimaluses seda EKRE-ike lühendit, võimalusel pealkirjas, kui pealkirja ei õnnestunud panna või läks liiga üksluiseks, siis vähemalt juht lõigus ja kokkuvõttes tegelikult tulemus oli see, et ühe inimese selline vim, moodustas praktiliselt viiendiku sellest avalikust pildist, mille pärast hiljem võitis tegelikult kokku siis Jevgeni Ossinovski, oma väga mahedal moel nimetades seda avaliku, kuidas selgi diskussiooni ruumiks ja võibolla natukene siis otsesõnu rohkem surveks, aga et jah, üldine mulje ongi siin selline, et kogu seda meediapilti võib juba 5-6 autorit, erinevat autorit mõjutada väga, väga palju. Et selle teadmisega võtame siin kohe järgmise teema, mis ka serva pidi puudutab seda sama asja. Ja nimelt siis Isamaa, see on tegemist on Õhtule juhtkirjaga ja sina selle teema valisid ja Isamaa on siis tõestamas parketi kõlbulikust. Võtame siit ette slaidi ja siin ta on. Isamaa tõestamas parketi kõlbulikust. Õhtule juhtkiri. Ja, aga mulle väga meeldib see, et selle juhtkirja kõrval on märge nädala parim hind. Ja näed, 14.06, 20.06, no see on praegu selle uue valitsuse moodustamise nagu aktiivse faasi periood. Siis on jälle jaanipäev ja kõik on täis. Ja peab ütlema, et võib-olla paar sõna sellest juhtkirjast, et mis seal kirjutati neile, kes ei ole seda lugenud? See on täielikum bluu. See on mingisugune nõukogude aegne juhtkiri, eks ju, mida kirjutas mingi parteis sekretär. Õhtuleht on asunud siis rääkima. See on mõtetu, see on ainult kaks sellist hetke on, kus on mõtet. Esimene on pealkiri, lihtsalt Isamaad solvatakse. Et Isamaa on praegu pasteldes või seal kalossides, ta ei ole parketi kõlbulik, ta peab end tõestama.
Need on täielikud matsid, nad ei oska käituda, nad ei oska noa ja kahvliga süüa. Oota, aga nad, seda juttu räägitakse kogu aeg. Nad nuuskavad ekre... Niina põrandale. Seda räägitakse ekre kohta ja keskerakonna kohta. Nemad ei ole parketi kõlbulikult. See on täiesti solvav pealkiri ja solvav hoiak isama kohta. Et isama, mis on üldiselt Eesti vanim erakond Vaba Eesti, üks autoriteetsemaid läbi aegada ja veel sellise nimega, ta on Isamaa. Saad sa aru, tegelikult Isamaa ei ole parketi kõlbulik meie Isamaa väikse algustähega. Ja see on muidugi Helir Valdur Seederi ja teiste tema parteikaastaste üks äärmiselt solvav artikkel. Ma palun, pane järgmise slaidi, kuidas see kõik näeb välja. Võtame siit selle järgmise slaidi kohe ette. Palun, võt see on... Ma saan aru, et tegemist on Isamaaga või? See on Isamaa, näed, nendel on, et saab luuaga pühkida parketti, et enam ei ole plass puhtaks, on parkett puhtaks. Nad pühivad seda parketti puhtaks ja tõestavad, et nendel on õigus sinna minna enne, nad peavad muidugi ümber riietuma. Ma ei hakka seda nimesid nimetama, ma isegi tunnen ära neid inimesi, aga vaata, võt niivõrd. Täpselt nii alandlikult läheb Isamaa praegu sellesse koalitsiooni. Täpselt nii parkett puhtaks töötage. Aga sellega me oleme nüüd jõudnud sellisesse olukorda, kus pidevalt on meedias ülevalt selline jutt ja tuleb see siis just meediatoimetajatelt ajakirjanikelt, juhtkirjadest ja nii edasi. Ja mingil määral tuleb see Reformierakonna ja sotside poliitikutelt. Ja me oleme jõudnud olukorda, kus viiest Eesti parlamendierakonnast, meil on kuus suurt, ütleme erakonda, jätame rohelised välja, ja neist viis on praegu parlamendi erakonnad, eks ole? Eesti 200 ei ole parlamendis praegu. Ei jumal tänatud. Aga ta sinna saab. Sellest viies... Ei saa. Okei, okay, sellest viies... Ärme lähem... Ma ei taha sellele mõelda. Okei, okay, sellest viies erakonnast... Vot siis on kõik köögas. Siis on sellele täielise Eesti vabariigi kõik, kui läheb sinna Eesti 200 sinna parlamenti ja lööb blokki Reformierakonna, siis on kõik okay, inimesed, ärgake. Aga tagasi selle põhiväite juurde, viiest parlamendi erakonnast meil kolm on siis nüüd sellised, kes ei ole parketi kõlbulikud, ehk siis Eesti viiest erakonnast enamus väidetavalt ei ole just kui parketi kõlbulikud, ehk siis teiste sõnadega on tekinud selline päriselt on tekinud meedias selline jutt, kuidas kolme Eesti viiest erakonnast ei tohiks tegelikult valitsusse lasta. Ma ei tea, nagu see mõjub düstoopiliselt natukene. Kuidas on võimalik, et mingi kaks erakonda ja ajakirjanikud on loonud Eesti sellise avaliku diskussiooni, mille päriselt siht on mitte lasta kolme erakonda Eesti valitsusse, kes tegelikult noh, kui liidame nende valijad kokku moodustavad Eestis, noh, põhimõtteliselt enamuse inimestest. Eks siis Eesti enamuse inimeste poliitilised esindajad ei ole mingisugust ajakirjade meelest parketi kõlbulised. Millega tahetakse öelda, et nad ei tohiks valitsus vastutust kanda? Mitte ainult nende meeles. Sa mäletad võib-olla, et see kõik algas Kersti Kaljulaidist, kes ütles, sa ei heit või? Ma ei tea, kas ta algas Kaljulaidist. Jah, võib-olla sa algas ka Kaljulaidist. Sealt algas see aktiivne faas. Et mina nagu panen seda ka Kaja Kallase tuleku, et noh, nagu arvele väga palju, et Kaja Kallase tulek poliitikasse algas sellest, et ta hakkas oma poliitise oponente opositsioonist tembeldama just kui mitte parketi kõlbulikeks. Muidugi keskendusid nemad, Kallas keskendus konkreetselt EKRE-le sellisel ajal. Aga põhimõtteliselt narratiiv oli täpselt see sama, just kui üks parlamendi erakond Eestis ei ole parketi kõlbulik. See just kui ei tähenda midagi, aga sellega mõeldakse tegelikult seda, et selle erakonna valitsus olek tuleks välistada. Ehk siis valitsusse ei tohiks teatud erakonnad kuuluda Eestis. See on, ütleme niimoodi, et meil on siin meie vasak jõud armastavad Ungarit kritiseerida. Et minul tekitab see kohe noh, teatud sellise paralleeli, et süüditatakse Ungari riiki meil selles, et Ungaris meedia on justkui liiga valitsusmeelne. Ja kui arvestada, et meil kogu seda diskussiooni siin veab tegelikult meedia, siis ütleme nii, et esiteks Eestis on asi minu arvates palju hullem kui Ungaris. Tunduvalt hullem. Meedia seis on palju hullem. Ja teiseks, mis veelgi karmim, ja see tegelikult on nii tõsine süüdistus, et mul on seda imelik on öelda seda uskudes, et see on tõesti täiesti tõsi ja ma üldse ei arva, et see oleks emotsionaalne liialdus, et Eesti demokraatia mingis mõttes on jõudnud juba tänu meedia kaasaminekule siis vasakerakondadega väiksesse kriisi.
Ehk et see ei ole ju normaalne demokraatia, kui kolme parlamendi erakonda välistatakse valitsusest. Mingisuguse, noh, muidugi see alusargumentatsioon parketi kõlbulikusest, noh, on jabur täiesti. Need põhjendused, just kui see, et valitsus, mis võib kedagi solvata või, ja kui suures, et solvangu ise otsitakse välja, et need solvangu produtseerib suures osas kas meedia või siis vasakerakonnad ise, otsides mingisugustest, noh, kõrvalisest raadiosaatest mingit kiskudes kontekstist välja sõnu. Ja siin on meil veel üks uudis, mille... Aga ma tahan sulle veel näidata. Nii. Siin pildi peal sa võid näha, kõik rollid on jagatud. Nii. Paremal pool härrasmees habemega, tema pöördub, astub isiklikult koalitsiooni Reformierakonnaga. See väga iseloomulikus poosis isik, kes on keskel. Nii. See on loomulikult pöördub sotside poole, sest see on nende lemmikpoos. Ja kolmas on see, kes pühib parketti aristokraatide erakondade jaoks. Ja see on nüüd tänane Isamaa. Vahetage nime, palun. Nimetage ennast Res Publicaks tagasi. Mina võtan siin korraks ette veel teise pildi ja nimelt siis haakub sellesse laiemas juttu, kuhu meid on tegelikult need teemad nüüd siin toonud. Ja nimelt ütles siis Jüri Ratas ühe üpris tähelepanuväärse mõtte minu arvates, ütles, et Reformi erakonna süüdistused, pidevad süüdistused Keskerakonna aadressil on Eestile maine kahju. Et sellega saab ainult nõus olla, aga mitte ainult. Et esiteks Reformi erakonna süüdistused Keskerakonna aadressil moodustavad kõikidest Reformi erakonna süüdistustest, see juures just eriti Kaja Kallase süüdistustest, millest me ka rääkisime, väikes osa. Et need süüdistused... Põhimõtteliselt ongi kogu Kallase selline poliitiline tegevus koosnenud sellest, et ta on asunud tegema mingid sellised etteheitvaid süüdistusi poliitiliste oponentide aadressil, olenemata sellest, kas ta oli opositsioonis või on ta valitsuses. Valitsuses see sama asja on jätkunud ja need süüdistused on tabanud põhimõtteliselt kõiki muid peale vist sotside, kellega neil ei ole eriti asja olnud, aga just EKRE-t, Keskerakonda ja natukene vähem Isamaad. Ja need kõik on muidugi maine kahju, need on tohutu maine kahju. Et suures asas see maine kahju, mis Eestile on tekkinud, ta ei ole ilmselt tervikuna teab, kui suur välismaal, et ta on seal olemas, aga noh, tõtelda, mis seal on mingi... Nendel on omad mis on sooja, pole sooja ka külma Inglismaal kellelgi sellest, kas Eestis on natukene nii või naa. Hea, kui nad teavad, kus Eesti asub. Just, aga palju suurem maine kahju on Eestis sees kindlasti. Ja mitte ainult maine kahju, vaid üleüldse, noh, see kahju on palju laie. Maine kahju on pisik asi tegelikult võrreda sellega, kui ühiskond on lõhki polariseerunud. Ja suures osas see ongi nende süüdistuste, alusetute, lõpmatute süüdistuste naaksumise, näägutamise, virisemise, sellise passiiv-agressiivse vingumise tulemus täna. Ma pean ütlema, et Keskerakonda süüdistades Keskerakonda Kremli meelsuses ja Vene meelsuses Reformierakond teeb saatusliku vea. See oli juba aasta aega teie partner tänu, kellele te saite teha praktiliselt takistamatult oma liberaalseid sigadusi, seadusandlikke sigadusi ja nüüd te ütlete, et te olete Kremli meelse erakonnaga koostööd teinud aasta aega. Ja see ongi kõige hullem süüdistus. No see on sülitamine vastu tuult. Just nimelt see süüdistus Kremli meelsuses. See on see, mis kõige suurem maine kahju on tegelikult. Ja. Et noh, muidugi on põhimõtteliselt esiteks on ju ka, noh, see diskursus on muutunud naeruväärseks. Keegi enam ei võta seda süüdistust nüüd tõsiselt. Et kui sa ütled, et see on või teine või kolmas, praegu on kõik Kremli meelsed. Iga üks, kellele keegi ei meeldi, ütleb kõigepealt, et nüüd sa oled Kremli meelsed. Venelaste käsilane. Ja nagu venelased ütlevad ükskõik kelle kohta, natukenegi meeli fasist. Yeah. Ja samamoodi meil öeldakse Kremli meelne. Just. Et see on nagu täielikult kaotanud oma tähenduse. No see ei ole nii suur asi, aga arv on see. Tegelikult ära ala hinda meie, kui see on kõik tõsi, et mida kallim energia, mida kallimad toiduained on Eestis, mida sitem elu, et seda rohkem kasvab Reformierakonna ja Kaja Kallase reiting. Aga millest ta kasvab? Ei, ma räägin, kui... Aga millest ta, kus see tuleb? No, muidugi me ei saa usaldada need sotsioloogilisi firmasid. Mina isegi usaldan, ausalt öeldes. Pigem usaldan. Mina pigem ei usalda. Aga lihtsalt, kui selline reiting on, siis selle rahva poolt, nende inimeste poolt, kes on nagu hääletanud järjekordselt kõrgemale kohale Reformierakonda. Mina täiesti usun, et nad usuvad, et ongi Kremli meelsed. EKRE ja
Keskerakond. Ja Isamaa. Ja Isamaa, aga nüüd ta ei ole nii kremlimeelne. No hetkel jah, ta rehabiliteeris ennast. Ta hakkab muutma ennast parketti kõlbulikuks. Et parketti kõlbulikus siis kui teiste sõnadega kui vasakliberalism või vasakliberalistlik positsioonid esindamine, ma saan aru nii. Ja tema praegu ei ole enam nii kremlimeelne, aga siis kui kinga saab, aga ta saab kinga kõvasti mingil hetkel, sest Reformierakond viskab kõik üle parda, kõik oma partnerid, siis kui Reformierakonnal on see tulus, siis muutub jälle kremlimeelseks. Tead, mina nagu mõtlesin pikalt, et see poliitiline kultuur, mille Kaja Kallas on toonud või siis mis kuidagi Kaja... Kultuuritus. Jah, võib ka nii nimetada. Et ma mõtlesin, hakkasin tagasi vaatama kogu Eesti poliitika kõikidele pohkidele. Mulle tundub, et see kultuuritus on tegelikult Eesti iseseisus ajaloo, noh, ütleme, kolme kõige hullema kultuurituse sekka mahtu. Ei ole raske tegelikult kõige kultuuritumaid perioode ära järjestada. Et kõige hullem, noh, minu jaoks isiklikult, see on minu isiklik subjektiivne arvamus, oli Savisaare aegne tuimapanemine, tuim korruptsioon lihtsalt, kus mehel oli lihtsalt ükskõik, pandi tuima ja varastati avalikult. Sellest järgmine, minu meelest, mis on natukene, ütleme, kergem või lahjem kui Savisaare epoh, aga siiski väga jõhker, oli 90-ndate Siim Kallase valitsuse kilekoti kultuur. Kus põhimõtteliselt tehti seda sama, aga tehingud käisid, ütleme, natukene teissugused. Sulas ja kilekotiga või siis kuidagi annetusten, pigem siis annetustena, kilekotti on siin kui annetuse sünonem, annetustena erakonnale ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Ja kolmas ongi nüüd Kaja Kallase poliitiline kultuuritus või kultuur, mis seisneb siis sellises tänitavas, nägutavas, pidevalt etteheiteid loopivus või alusetuid süüdistusi lakkamatult produtseerivais etteheidetes. See on selline passiiv-agressiivne selline etteheite kultuur, kus juures ükski süüdistus kunagi ei oma praegselt mitte mingit alust. Et käib lihtsalt selline, see on selline nagu köögipoliitika natukene, et ta meenutab sellist naisterahva, ütleme siis passiiv-agressiivse naisterahva suhtlust oma mehega, kellega ei saada hästi läbi. Et see on lihtsalt katse saavutada kuidagi inimese üle kontrolli, kellel on, ütleme, finantsiliselt ja puhti jõu poolest on nii-öelda üleolek naisterahva suhtes konkreetsel juhul. Et kuidas sellisel juhul ennast kehtestada või oma nagu võimu kehtestada ja siis tulemus ongi sellise näägutamise etteheidete, alusetute süüdistuste, sellise seenide pideva emotsionaalse manipuleerimise kaudu. Et selline emotsionaalse manipuleerimise kultuur, mis praegu Eestis on, et see kahju on nagu tohutu, et ühiskond on täiesti lõhki, minu arvates. Jah, sul on paraku õigus, ma tahaksin sulle vastu vaielda, aga praegu ei ole lihtsalt põhjust ja ma ei ole selles mõttes optimist. Neljapäeval on ajalooline Tallinna linna volikogu istung, kus Reformierakond on esitanud mitu arupärimist, nad nõuavad toimetajate vallandamist, nad nõuavad seal mingit umbusaldamist, meeletult palju. Ja vaatame, kui kaua Keskerakond püsib Tallinna võimus ees, Tallinnat valitsema selle sotside fraktsiooniga. Mul on sügavad kahtlused. Ei saa ikka lõputult olla nii, et Toompeal sotsidel ja reformerakonnlastel on leevad pandud ühte kappi, aga Tallinna võimu sees, mis on mitte palju vähem oluline kui riigivõim. Siin on nagu riik riigis. Et siin on koalitsioonis sotsid ja Keskerakond. Praegu küll poliitikud vähemalt linnavõimus lähevad suve puhkusele. See on viimane volikogu istung enne puhkust, aga mis saab olema pärast puhkust, sellele ei taha mõeldagi. Mm-hmm. No, ütleme nii, see on siis nagu selline poliitiliste jõudude kokkuvõte või poliitilise olukorra kokkuvõte, mis paraku seda meediaruumi ka täidab, ilma selleta me ei saa, aga milline on kõiges selles meedia osa, see on see, mis, me oleme sellest täna rääkinud, see ilmselt kumab meie, siin on ka mõlema jutust,
läbi, et meedia on tegelikult siin võtnud väga selgelt ühe poole ja nii karmilt on võtnud ühe poole, et meie demokraatia tervikuna Eestis on praegu võrdlemisi kehvas seisus, kindlasti kehvamas kui Ungaris. See on praegune kokkuvõte ja kui ma lõpetan täna selle mõttega, et kui ma küsisin sult, et mis sa arvad, millest see reformierakonna reiting siis tuleb, et mina, kes ma pigem kaldun uskuma küsitlusfirmas, minu üks hüpotees ongi, et suures osas reiting tuleb sellest, kuidas meie meedia, meie suuremad päevalehed, Postimees, Delfi, EPL ja võib-olla Õhtuleht kajastavad meie sisepoliitikat. Aga kuidas nad kajastavad? Nad kajastavad ka nii, et kõik konservatiivsed erakonnad ei ole just kui parketi kõlbulikud, nende asju kuvatakse läbi kõverpeegli, esitatakse kogu aeg läbi mingi iroonilise prisma või siis lihtsalt tembeldatakse neid kõik võimalike halvustavate nimedega ja tervikuna edastatakse sellist pilti just kui konservatiivsus või rahvuslus olekski tervikuna mingisugune mitte parketi kõlbulikus ja samas reformierakonna kajastus meenutab justkui mingid müüdiloomet, nagu me näeme siin, loeme kogu aeg praegu Kaja Kallast, räägitakse mingist Raudsest, Leedist, kiidetakse teda täiesti otsatult, mingit valitsuskriitsest suhtumist ei ole juttugi ja kogu meie üldine meediapilt meenutab tegelikult praegu justkui reformierakonna partei meediat, et sellises olukorras tegelikult ei ole just eriline ime, kui selle peaministri erakonna reiting pidevalt tõuseb. Et ainuke küsimus on nüüd selles, kuidas seda olukorda lahendada, et on selge, et kui Eestis on umbes 50% või natukene rohkem, ütleme selliseid mõõdukalt konservatiivseid inimesi, siis see tähendab, et kõikide nende inimeste jaoks praegune ühiskonna seis on väga muretekitav või väga ebameeldiv. Ja see ei saa väga pikalt niimoodi edasi kesta sellepärast, et mida kauem seda vimma, nii-öelda seda auru kokku pressitakse järelikult seda halvemaks ühel hetkel, kui see plahvatus käib, seda halvem saab see plahvatus olema. Mina sinu asemel ei eraldaks siiski peavoolu meediat ja sotsioloogilisi firmasid. Minu arvates nad töötavad paaris. Oleneb milline. Vaata, Norstat näiteks, ühiskonnauuringute keskus, minu jaoks on üpris sümpaatne. Vaata, asja on selles, et kõigi nende uuringute eest makstakse. Esiteks sõltub sellest, kes maksab, kui palju maksab ja vaata, peavoolu meedia kogu aeg töötab selle nimel, et need konservatiivsed jõud ei ole parketi kõlbulikud, aga reformierakond, seal sotsid, nende liitlased, nemad on kõlbulikud, nemad on üle prahi. Mida teeb sotsioloogiline firma? Ta võtab kogu seda produkti nagu ja lööb sellele pitseti, et kontrollitud, et nii ongi, siis need samad väljandad võtavad need tulemused, panevad väga suure kella külge ja see kogu aeg genereerib ja alla kasvab. See on üks ja see sama süsteem, sest väga hea ütlus on Venemaal, et sotsioloogia on kõige täpsem. Teadus, nii palju kui sa maksad, sama palju sa saad. Selle Ivani mõttega siis lõpetame tänase saate. Kohtume jälle nädala pärast. Suur suvi on käes, nautige ilusat ilma, käige ujumas, aga vaadake vahel ka meediakriitikat ja hoidke kriitiline pilk peal koduma meedial. See juures rõhutan kriitiline pilk. Meie täname. Head õhtut. Head õhtut.